Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Вакчияк валтӥсез сярысь. Эмчиослэн чакланъёссыя, пӧдэн висисьёслэн лыдзы толэзь пумын кулэсмыны кутскоз. Нош али югдур уг буйгаты, куд-ог ёросъёсын но каръёсын эпидеми гож ортчемын. Дускоез пельо, кортчогез мертчыто. Ваньзэ мултэс тӥрлык кутытэк. Сыӵе быгатонлыкъёссы Алнашысь «Разведчик» нимо военно-патриотической клубе ветлӥсь пиналъёслэн. Михаил Калашниковлэн матыктӥсь юбилеез сярысь вераськон мынӥз Москваын. Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв Россия кивалтэтлэн вице-премьереныз Дмитрий Рогозинэн пумиськылӥз. Дано конструкторлэсь 100 аръем юбилейзэ пусъён улсын элькунын быдэстоно ужпумъёс сярысь вераськон мынӥз. Со Ижкар аэропортысь лобӟыны ӝутскон сюрессэз, ожтӥрлык поттонъя заводлэсь валтӥсь корпуссэ тупатъян ужъёсты быдэстон но мукет. Матысь дыре Россия кивалтэт Михаил Калашниковлэсь юбилейзэ пусъёнъя оргкомитет юнматоз. Эмчиослэн чакланъёссыя, пуэдэн висисьёслэн лыдзы толэзь пумын кулэсмыны кутскоз. Нош али сюлмаськытӥсь югдур. Куд-ог ёросъёсын но каръёсын эпидеми гож ортчемын. Якшур-Бӧдья ёросын ар кутсконысен кык адямилы грипп пуктэмын. Туннэ грипп висёнлэн кышкытлыкез сярысь тодӥсьтэмез ӧвӧл. Солэсь утиськон амалъёс но котькинлэн йыраз. Якшур-Бӧдья ёросын но тросэз улӥсьёс вань куронъёсты чакланы туртто. Грипп туж кышкыт, но со понна ведь пуктыло, прививка лэсьтоно одно ик пиналъёслы, кин школаосын ужа, садикъёсын ужа, соослы. Ну, пиналъёслы ки миськыны коско, ымныръёсыз миськыны коско майталын, хозяйственной майтал возьыны коско ӝӧк вылын котьку. Со сяна, черламъёс одно маскаен ветлыны кулэ, нош висисьтэмъёс быгатэмзыя трос адямиё интыосты палэнтӥ ортчоно. Ӵемгес тӧлатоно ужан, улон интыосты. Но чакласькыса но висёнъёс уг чигнало. Ӧнерчиос пусъё, туэ шаерамы кылем арен та вакытэн ик ӵошатыса ньыль поллы висисьёс тросгес. Толсуре гинэ Якшур-Бӧдья ёрос эмъяськонние 800-лэсь трос пуэдэн висисьёс вазиськизы. Соос пӧлысь ог 700 мындаез нылпиос. Арнялы быдэ 200 адями вазиське врач доры. Со висисьёс пӧлысь 70 процент усе прививка пуктэмтэос. Толсуре диагноз грипп пуктӥзы клинически куинь адямиослы. Со пӧлысь кык пиналъёс. Нош туэ понна Якшур-Бӧдья ёросын грипп пусъемын ини кык учыръёсын. Вакцинация элькунамы кулэезъя ортчытэмын. Прививка 506 сюрслэсь ятыр улосчиосмылы пуктэмын. Элькунысь калык пӧлысь со куиньмос люкетэз, 33,7 процентэз луэ. Туэ пусъемын Гонконг шуиськись грипп. Нырысьсэ со сярысь гожтӥзы 1969-тӥ арын. Соку ӵапак Гонконгын вӧлмиз та висён. Эмчиос пусъё, грипплэн вань штаммъёсызлэн одӥг выллем симптомъёсыз луо. Грипплэсь кыӵе луэмзэ лаборатория эскеронъёс гинэ возьмато. Но соослэсь утиськон но эмъяськон амалъёс одӥг кадесь. Грипп кышкыт бервылъёстэк ортчоз, дырыз дыръя эмчиос доры вазиськид ке. Адями висьыны кутскиз ке, температура ӝутскиз ке, вазиськоно врач доры, чтобы врач соослы лечение мед назначить тоз. Грипплэн луо секыт осложнениосыз, например, пневмония, кудзэ ӧд ке лечитьты, умойтэм лечитьтӥд ке, может быть, адями может кулыны. Чакланъёсъя, шаерамы пуэд висёнъёс но грипп толэзь пумозь лекъяськозы на. Та дырлы эпидеми гож Можгалан но Воткинскын ортчемын. Матэкто эшшо укмыс ёросъёс но каръёс. Светлана Добрякова, Руслан Нурахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Раклы пумит костный мозг лыысь виым регистре вирзэс сётыны Ижкарысь одӥгаз эмцентре 200-лэсь трос мылкыд карисьёс лыктӥзы. Соос ваньзы вуизы кинлэсь ке но улонзэ утён понна сюлмаськыса. Татысь вань доноръёслэсь вирзэс лек пыктосэн нюръяськисьёслэн веренызы генетикая тупамзэс эскерозы. Кинлы ке но со тупалоз но улыны луонлык сётоз. Но нимаз кыӵе ке адямилы шуыса татын вир уг басьто. Ваньмыз огъя регистре кошке. Ӵемысь лы виымзэс сётыны дась луо висисьлэн чыжы-выжыосыз. Но сыӵе дыръя вир 10 сюрс пӧлысь одӥг учырын гинэ тупа. Соин ик таӵе доноръёслэн кулэлыксы туж бадӟым. Куинь ар ӵожелы виым сётӥсьёслэн йӧскалык регистразы сюрс пала Удмуртиын улӥсьёс пыризы. Соос пӧлысь ньылезлэн вирзы адямилэсь улонзэ утиз ини. Ар куспын ужтэк кылемъёслэн лыдзы 7 процентлы кулэсмиз. Туннэ нуналлы учётын ог 9 сюрс мурт сылэ. Миым та толэзен ӵошатыса, 700 адямилы ӧжытгес. Тужгес но трос ужтэк кылемъёс Камбарка ёросын, нош тужгес ӧжыт Дэри, Ува ёросъёсын но Воткаын. Кылем ар пумын ужтэк кылемъёслэн лыдзы шӧдскымон кулэсмиз Кез но Яр ёросъёсын. Ярын ар ӵоже 24 процентэз уже интыяськизы. Милям на учёте сыло 143 адями. Ар толэзь азьло сылӥзы вал 182 адями, ичигес безработнойёс. Тупатскыны кутскиз ар пумын. Пик экономический кризислэн всё равно со ортчиз ни. И со тоже, конечно, влиять кариз, но в первую очередь то, что ми реализовать карим специальной программаосты по трудоустройству, кудъёсыз юрттӥзы стабилизировать карыны ситуациез. Глазовысь лэсьтӥськонъя Чупчи управление банкрот луиз. Кызьы ивортэ элькун кивалтэт, сыӵе югдуре Глазкарысь предприятиез вуттӥз йылпумъямтэ лэсьтӥськон. Вераны кулэ, управленилэн туннэ нуналлы ужасьёсызлы 24 миллион манет тыриськонъёсыз люкаськемын. Соосты пытсан понна Удмуртиысь арбитраж суд огазеяськонлэсь ваньбурзэ вузанъя куать толэзьлы конкурс ялӥз. Иж тымет дурысь индустриальной техникумез вузаны аукционэ поттозы. Нырысь-валысь дуныз 40 миллион манет пуктэмын, ивортэ элькунысь ваньбур кусыпъёсъя министерство. Техникумлэн юртэз ог 22 миллион манетлы дунъямын, нош со улысь музъем 18 миллионлы. Дышетсконни куашкан калэ вуэмен ог сизьым ар талэсь азьло ужзэ уретӥз ини. Пусъё, техникум культурая кылёсбурез утёнъя зонае пыре ке но, ачиз лулчеберетъя объект луэ шуыса уг лыдъяськы. Градостроительной планъя техникумез пӧртэм амалъёсъя кутыны луоно. Дышетсконни, огъя улонни, вузкаронни но мукет. Аукционэ пыриськон сярысь куриськонъёсты 14-тӥ тулыспалозь куто. Нош ачиз конкурс 28-тӥ тулыспалэ ортчоз. Ижкарысь Восточноевропейский институт кун аккредитациез ӧз ортчы. Роспотребнадзорлэсь сыӵе ивортон шараяськиз 30-тӥ толсуре. Отысь 5000 пала студентъёс табере сюлмасько, сётозы-а соослы вылӥ дышетсконэз йылпумъямзы сярысь дипломъёс. Табере частной нимаськись вуз кун образецъя дипломъёс сётыны уз быгаты ни. Но кивалтӥсьёс студентъёсын кутэм договоръёслэсь куронъёссэс быдэстозы шуыса оскыто. Туэ 800 пала выпускникъёс Москваысь экономика институтын тодон-валан басьтонзэс азьланьтозы. Со дышетсконни озьы ик Восточноевропейский университетлэн ассоциацияз пыре. Дипломъёс но соосты кун образецъя сётозы. Нош выпускной луисьтэм курсъёсысь студентъёс Ижкарын ик дышетскозы. Шуркынмон толэзе аккредитациез берыктон вылысь вань ужпумъёс быдэстэмын луозы, оскыто вузэн кивалтӥсьёс. Дускоез пилё, кортчогез мертчыто, ваньзэ мултэс тӥрлыкъёсты кутытэк гольык киын. Сыӵе быгатонлыкъёсын ушъясько Алнашысь «Разведчик» нимо военно-патриотической клубе ветлӥсь пиналъёс. Кинъёс соос, огшоры нылпиос яке вуоно удмурт батыръёс, тодӥз Анастасия Тутаева. Пурт но лэчыт кортбодыос шудон ӧвӧл шуыса пиналъёс тодо, озьы ке но лэзьясько. Соос таяз радэ пыӵал тӥрлыкъёс чотын. Алнашысь «Разведчик» нимо военно-патриотической огазеяськонын пиналъёсты тазалыксэс кыдатыны, атыкай музъем сярысь тодон-валан люканы дышето. Бадӟым саклык рукопашной нюръяськонлы. Татчы люкасько Алнашысь, бускель гуртъёсысь пиналъёс, вуо Грах палъёс но. Оглом 60 пала адями ветлэ, витез нылашъёс. Кристина Фоминалы 12 арес. Солэн чупрес луэмезлы бадӟымъёс но вожъяськозы. Кристина нюръяськонын куддыръя пиосты но ворме. Солэн куать медалез ини, куинез зарни. Мон татчы ветлыны кутски и потому что монэ школаын обижать каро вал. И мон вот записалась но и ветлыны кутски. Ну, пиосмы даже этот, ӧтё, если пиос соосыз обижать каро ке, монэ ӧтё. Нош кин тужгес кужмоез рукопашной нюръяськонын, Выль ар азьын тодмо луиз. Черкогуртын сизьыметӥ ползэ ини улосвыл куспо ӵошатскон ортчытӥзы. Вуо ми доры Башкириысь но, Вятские Поляныысь но, Можга ёросысь, Ижевскысь вуо, Уваысь но вуизы таяз арын. Вормисьёс пӧлын Алнаш пиос. Тани соос, Андрей но Паша. Туэ пиос школаез йылпумъяло ни. Нош та спортэ пичи классын дышетскыкузы ик вуиллям. Но со в будущем пригодится, малпасько, по контракту мыным пригодится со армейский рукопашный бой. Это военно-прикладной вид спорта, и это образ жизни. Рукопашным боем надо заниматься всю жизнь, если хочешь что-то достичь, добраться до каких-то более-менее, так скажем, вершин. Вылӥ быгатонлыкъёс доры кыстӥсько Алнашысь пиналъёс но. Та дырлы вань ни маин паймытыны. Нош Андрей но Паша элькунмылэсь данзэ утьыны дасясько. 19-тӥ толшоре Костромае кошкозы ни. Шутэтскон нуналъёсы отын рукопашной нюръяськонъя огъя Россиысь ӵошатсконъёс ортчозы. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кузебай Герд нимо гимназия нылпиос пӧлын удмурт калык кыл шаер, удмурт югдытӥсьёс сярысь кылбуръёс гожтонъя ӵектос дасяз. Со пиналъёслэсь вордскем шаермы сярысь тодон-валанзэс муромытыны юрттоз. Нылпиос пӧлын таӵе уж нуонлэсь кулэлыксэ пусъё ӧнерчиос. Ялон сётӥськомы ӟечбуре, но малпасько, ӟечбуре гинэ потэ ӧвӧл ай кулэ ведь, сыӵе ӟуч изданиосы но кулэ сое лэсьтыны. Нылпиос мед асьсэлэсь кылбуръёссэс мед именно Кузебай Гердлы, может, удмурт калык сярысь, ведь асьме инкуазь сярысь кылдытозы. И бадӟым сборник мед кылдоз. Ми сое дась гимназиын издать карыны, поттыны сое. И малпасько, со сыӵе бадӟым кузьым луоз именно школаослы. Кузебай Герд нимо гимназиын югдытӥсьлэсь творчествозэ, улон-вылонзэ эскеронлы бадӟым саклык висъяське. Та ласянь нимысьтыз ӵектосъёс но улонэ пыӵало. Со улсын пиналъёс писательлэн но кылбурчилэн творчествоеныз матэгес тодматско. Солэн улэмез но ужъёсыз сярысь ивортонъёс дасяло, музейёсы вуыло. Йӧлэсь архангелъёс но ангелъёс нимо фестиваль куатетӥ арзэ ни ортче Удмуртилэн шоркараз. Туэ со огъя Россиын лыко луиз. Фестивале пыриськисьёс быдэс кунысь вуэм художникъёс. Али Ижкарысь Свято-Михайловской храм котырын бадӟым лэсьтӥськон мынэ. Йӧлэсь художникъёс берпуметӥ ужъёссэс быдэсто. Храм котырын, шор площадьысь ву башня дорын но Крюков нимо ошмес дурын ог 30 кылдӥсь инъёс сылозы. Йӧлэсь фигураос пушласянь тылъёсын пиштытэмын луозы на. 19-тӥ толшоре йӧ вылэ султонэ соосты вань мылкыд карисьёс адӟыны быгатозы ини. Россиысь 30-лэсь трос улосъёсысь погон нуллӥсь спортсменъёс Галина Кулаковалэн спорт огъетаз люкаськизы. Отын «Динамо» обществолэн куасэн бызьылонъя но ыбылӥськонъя Россия спартакиадаез ортчиз. «Динамо» обществолэн та одӥгез бадӟым ӵошатсконъёсыз. Спортсменъёс пӧлын Олимпи шудонъёслэн чемпионъёссы но призёръёссы Максим Вылегжанин, Евгений Дементьев, Максим Чудов. Стартэ потэм 43 нылкышноос пӧлысь 23-ез спортъя мастеръёс но тямыс калыккуспо классъем мастеръёс. 10 иськемъем трассаын зарни утӥз Свердловск улосысь куасэн бызьылӥсь, нош Удмуртиысь Лилия Васильева кыкетӥ вуиз. Воргоронъёс 15 иськемын вожвылъяськизы. Вормисе потӥз Максим Вылегжанин. Эшшо одӥгез улосчимы Константин Главатских куинетӥ луиз. Таин туннэ ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.